কাৰণে ভাল। চোৱা সময়। নেকি? নহ'লে Neli 25 nong along, Suriala Dholajan arong along, porphai 11 baji along menmen tomon kethe langsi neliphan angsong pen order pen Disaster Management Committee pen nangta pen sini sawi onglo. Pen sengke hem sengke disaster ahin pen ketang ni pon pen onglo. Ako pini labangso aphuthak relief kepipon alam sengke itum tung ya tanglo. Within 24 hours along itum kepipon aphansi la kene ahem kene itum aphan kipi pajir pon aphansi ketang ponlo. Le nanglitum ahin pen kopilo kerap kipiponji lason? Oh, first aphan menmen adi. La first aid box aphansi la ini tarpaulin la menmen kipi bin la vlog vlog aphan. Lapen aphi DC office pen ko kipi ne avarsai dothelang puta la tani tum pensi kerap kiponsi disaster management ahin pen. Non abang nanglitum la pini circle office atum ahin pen lo dei. Circle pen. Nangli designation pini son? Neli Bang Godman lo. In the disaster management along member lo. Neli men ke Elvinson Timung. Te ladak current ari kebap ke ko-an apor lo? Ladak current ari kebap ke 10:30 to 11 baji apor along lamlo. Lason arve kethe pen jok. Lasi bangso main line kechethor bom adin itum la thengpi arong abang sappet lo. Lapuson thakthak si pu aber nangthu anta hem kesap ta dolo, pen school hem kesap ta dolo. School hem osomar atum ta ita kerusi alanglitum la hospital si chepon nanglo. Lason thakthak dak abang ke Arnam kardom ahem abang ke ro re chitlo pu, basti chitlo pu abang ali si current ari nangthu si vangsi current ari sap dak dak detlo. Te an abang lason thakthak komane ahem adon lo lapuson dolang? La pu athak along an abang neli non mat ko ke langdamdelang, survey avelang, setame ha pu aphi aber nangthu forest camp kedai nangthu pen an abang pute don doni kehingno dolo. Te nangtum chini ateng pen don ko-an bak dolang hem kehingno dun? Neli non het jong abirta kelong ateng pute school ahem pen ladak ahem humni si plangchot lang non mat ko ke. Kaprek amonit atum vanglang kadi nang? Kaprek atum vanglang. Ri vanglang. Non alam si humni si akom longchot lang. School hem nohok lo, lapen parke lake do ahem abang nohok lo, langchot lo. Te pini labangso Dholajan LP School along tomon kethe lapen arve kethe ho labangso school hem along thengpi baprai aphuthak ke areng huso dunlo pu koson pen lo ke? Labang pini tomon kethe lapu henlo, apor lake baji 11 ra minute 15 apor along tomon thepi vanglo. Amat la adung thengpi dokok, laso thengpi kebok pen amat school hem baprai lo. Ke school hem ke baprai lo, osomar banghini abang ke areng huso dunlo. Inut abang ke injul hoi lo he. Amek he tanglo ma? Amek penang dolo. Ko-an arta bak doji? Arta ke ningkan pho an dolo. Ko-an class lo? UKG inut abang ke, inut abang class 1. Te non labangso aphan la areng ahu keso aphan abang ke si langlo ma mante? Lapu dak headmaster si langnon, pima, dorde pu phenang ra pu ke pulo he. Seta lang ke vangve, pina vangve dek. Headmaster amen pilo? Mithi. Dipok Mithi. Ahem nanglo? Ahem ke Sarihajan. Pini masi ladak lo kethan anta? Pini dak assistant teacher do dak. Pilo amen ke? Amen ke ita an chini pa mela ho. Florin Phangchopi. La inutvet ma ladak school thanbom ho? Oh, la along kachirap do inut do. Bang ko-an bak do labangso school along enrollment ke la osomar bang ko-an do? Dak ke total ke 70 plus. 70 plus dei. LP school bo dei. Oh, LP school. Labangso bench desk kadokave kehang dun do ma laso? Pini temon pen ajok avelo, la bench desk ta inghang laplo. La ita hai kangrai pen ma he inghang laplo. Te non komatne atum nangkahumri dolo ma labangso? Birta. Apak ta vanglang dak, OC atum abang nanglanglo. Koson koson ma pu nanglanglo lapu vanve la. Pilo pu kang ke? Alangtum kepu kang ke koson ma, osomar atum ingjir-olo ma koson ma. Lasi jos ingjir-olo pute mo ajat nangpachinon. Kolakha seta pon nang, uya nang, pu nangcherap pu dikanglo. Oh. Te nanglitum ahin pen, rong asor ahin pen pilo puji labangso? Nelitum ahin pen abang ke la school hem nangpatangpi paprap nangpo. Dak school kalite dunu dak po. So dak ke la school hem tangte tik tik ka. Lasi la nangpatang damji aphansi choningri lo. Dak MAC, local MAC, Pabitra Rongpi aphan, lapen Education EM, Kai Richard Tokbi aphan, lapen akehai MLA Doctor Numal Momin, lapen CEM Tuliram Ronghang, itum aprapjin pen la school hem nangkimpi permission ji aphansi choningri lo.